Hei, tere tulemast vaatama iganädalast saadet Nädalaväli. Mina olen Markus ja nagu te olete juba aru saanud, siis Mänguväli on tagasi ning nüüd kuulun Mänguväli koosseisuga mina. Nädalaväli on saade suurematest Mänguväli sündmustest, kus toon samuti välja meie auväärsed toetajad, kes ei ole pidanud paljuks meie tegemist toetada, et me saaksime oma videotega jätkata ja teile veelgi rohkem kvaliteetseid ja lõbuseid videoid tuua. Toetamine on täiesti vabatahtlik ning kui teil on mõned eurod üle, siis miks mitte ka seda meiega jagada. Meil on juba päris pikalt olemas Facebooki leht ning siia tasub teil kindlasti like panna. Samuti saate meile Facebookis küsimusi saata ja saate teada viimastest tegemistest. Samuti on ka Twitteri kasutajatele hea uudis. Nüüdsest on meil olemas ka Twitter, kuhu tasub samuti follow panna, sest siia hakkavad automaatselt tulema Mänguväli videotest ja tegemistest teated. Aga see ei ole veel kõik. Endiselt on meil olemas veebileht, mis on mänguväli.eu. Siia tulevad uusimad videod mängudest ja updateid meie Minecrafti serverist. Samuti on meie veebilehel saadaval ka info meie Minecrafti serverist, selle reeglitest ja õpetustest. Kui peale veebilehel käimise, YouTube videote vaatamise ja Facebooki või Twitteri külastamist ja midagi teada saamata, siis on teil võimalus selle kohta küsida saates e-mail aadressile manguvali@gmail.com. Vastame teie küsimustele esimesel võimalusel. Tingimus oli, et me saame sellest küsimusest aru ning et see oleks normaalsuse piirides. Kui aga soovite meid toetada, siis pole vaja muud teha, kui lähete meie veebilehele ja valite ülemisest lahtrist Toeta meid. Toetamiseks on kolm erinevat võimalust. Esimene võimalus. SMS, mille maksumuseks on 3.20. Teine võimalus. Saata annetus meie pangakontole. Kolmas võimalus on saata annetus otse meie PayPalile, milleks on manguvali@gmail.com või siis lihtsam võimalus vajutada anneta nupule, mis viib teid otse meie PayPali lehele. Seal saate annetuse saata mõne klikiga, juhul kui teil PayPalil ikka vajalik summa olemas on. Kõigi vähemalt 1 euro annetajate vahel loosime välja igal teisipäeval mängu. Ning mida suuremad on annetused, seda suuremad on ka auhinnad. Selle nädala mänguks on The Walking Dead, mis loositakse välja kõikide ennem pühapäeva annetajate vahel. Juhul, kui annetad näiteks esmaspäeval, ei osales enam Walking Deadi loosimises, vaid juba järgmise nädala mängu loosimises. Samuti tuleb meie veebilehele ka eelmise nädala võitja ja eelmise nädala toetajad. Rõhutan, annetamine on täiesti vabatahtlik. Kui oled alaealine või elad siiamani vanemate rahakoti arvelt, siis peaksid kindlasti ennem annetuse või sõnumi saatmist nendelt luba küsima. Mänguväli ei vastuta saadetud sõnumite eest. Ärge unustage meie Facebooki lehte likeimast ja Twitterit followimast. Kindlasti tulge ka meie Minecrafti serverisse, mille IP asub video all descriptionis. Samuti soovin kõikidele toetajatele head loosiõnne ning tasu pead norgu lasta, kui ei võitnud. Põhieesmärk on ikkagi meid toetada, loosimine on nagu boonus kõikidele toetajatele. Näeme võrgus!